Зачиняється наступний будинок. Центральний ринок. Припинок. Центральний ринок. Осторожно, двери зачиняються. Наступний будинок. Автобус рухається по маршруту номер 25. Припинок. Міцкевича. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Мостовая.
Зачиняється наступний припинок. Проспект Тбілісі. Припинок. Проспект Тбілісі. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Аеропорт. Уважаемые пассажиры, не забывайте своевременно оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж осуществляется только на припинках. Подчас контролю продаж не проводится. Припинок. Аеропорт. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Білоруси.
двери зачиняються. Наступний припинок. Транспортний. Припинок. Транспортний. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок. Припинок. Лейтенанта Расова. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок. Славнавто. Припинок. Славнавто. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Улиця працює.
Белый сохраняется. Наступный прибор. Осторожно, белый сохраняется. Наступный прибор. Удовольствие. Осторожно, белый сохраняется. Наступный прибор. Техника. Прибылок. Нам техника.